Oke guys, kita periksa bubu. Bubu pertama, bubu keduanya disimpan oleh bos, tidak tahu di mana. Nah, ini kita lihat ada ikan gabusnya, ada ikan sepatnya, ada ularnya juga guys. Ada ularnya. Ularnya juga lapar guys. Lihat ularnya guys. Nah, ularnya guys. Periksa bubu yang kedua. Oke. Alhamdulillah ada isinya juga walaupun bukan lele, ikan kecil. Ya, lumayan nih. Nah ini dia. Oke, ya. Oke.